na isang sangayan iti panakaisengkat iti organic kulen sa barangay Ijaya magungunay ili nagilian La Union na babon iti proyekto nga sagot ni Honorable Geraldine Ortega para kadagiti aming nga probinsya ang masakupan iti La Union. No sa dinukot in the ulwan iti Provincial Government of La Union, Office of the Provincial Agriculturist ken pakraman namutten iti local government unit agsipot ta damot iti Municipal Agriculture Office mangimat maton iti daytoy panakaisengkat iti organic kulen sa barangay manipod iti ili nagilian na La Union. Impakamumot iti Office of the Provincial Agriculturist ken agraman motten iti local government unit iti ili nagilian La Union anang ipaida iti na duma-duma abok bukel para kadagiti amin naman nalon iti barangay magungunay. Irimat garot kinumpirma iti Bomboracio La Union iti agdama Municipal Agriculturist ni Willie Estabilio kinana nga iti rason no apay na danda iti kasting nga proyekto iti barangay tapos na di kastakat na ipasigurado nga amin ang mosarda kat agbalin arsaya at ken kastamutten no kasatno iti pamayanda kang runaan iti chemical fertilizer no saranda ken kastamutten no kasatno iti panagmulaan kadagiti na duma-duma anat nating Bombo Daniel. Sigun paya kinistabilyo ko tamaragag sa kandaga putan adanda iti kasting nga proyekto bino programa para kadagiti amin naman nalon. Gapo iti panagag tinulungan dakat napili iti sitio making barangay magungunay anay kan iti gundawi mapili kas may isang organic gulayan sa barangay. Kapay tanararamidon mo dagiti kabalan iti barangay magungunay tapno di kas takat mapatalan ni ed anapintas kenay ayo akitaan kang runan iti pan nakapili kas may isang organic gulayan sa barangay iti barangay magungunay ili nagilian La Union damag lokalidad para iti Bombo Hanay big time nang itulod iti damag Bombordolf Madera para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent. Number 1 sa La Union, Basta Radio, Boom!